No, päris korralik ahven. Täna teine kala. Ilus korralik ahven. Tässä pitää tulla kala. Ilus auk. Näet üle kido. Hea algus. Unnadega oli ikka täiesti auk vaikus peale seda ühte abi, mis ma sain. Vaatame, kas lõksudega on midagi järsku. Paistab midagi olevat. Mingi poole teisena augu umbes. Vähemalt üks kala juures. See eelmine kala, eilne kala, mis ma unnaga sain, toon juba kassile nakka panna. Paistab, et uue lõksu otsa tuli lõpuks esimene kala ka. Vaatame, mis siin on. Tundub kerge olevat. Luts. Opa, üle 2 kilo luts on kurat. Seda ma küll siit poolt järve ei oodanud. Ja vaatad, on selle endale kurku võtnud. Terve selle lõksu. Selle ma asemel olid ainult kala suhu võtta, et lõks kinni talle lööks, aga tema on kogu selle kurku võtnud. Ilus algus täna.